Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Apa kabar? Saya dari kelompok 5 atas nama Priyo Setiawan, Niko Hafiz Naidu dan Eko Wantoro Aji ingin menjelaskan video tentang mengapa saat tidur individu bisa mengalami ngorok. Berikut pemaparannya. Kali kita menganggap bahwa mendengkur atau mengorok adalah suatu hal yang wajar dikarenakan karena kita lelah atau padatnya suatu aktivitas yang telah kita lakukan di waktu sebelumnya. Namun hal demikian tidak dibenarkan dalam medis. Adapun istilah medis untuk mendengkur atau mengorok ini disebut dengan OSA atau obstructive sleep apnea. Penyebab terjadinya dengkuran ini ialah getaran yang timbul di antara langit-langit lunak dan pilar yang membatasi rongga orofaring. Dengkur juga pertanda terjadi suatu sumbatan atau obstruksi pada sebagian saluran nafas atas yang berasal dari usaha udara untuk melewati saluran yang menyempit tadi. Lalu penjelasan sederhana dengan OSA itu apa sih? OSA itu adalah terhentinya aliran udara pernapasan selama 10 hingga 45 detik akibat adanya penyumbatan di saluran pernapasan. Kondisi ini tidak akan disadari langsung oleh seseorang yang mengalaminya. Namun dapat diketahui jika ada pasangan, teman maupun keluarga yang menyadarinya. Mari kita kenali gejala OSA atau obstructive sleep apnea. Gejala yang muncul akibat OSA ini ialah mendengkur dengan keras, sering mengalami henti nafas dan kemudian terengah-engah, bernafas dengan berat dan berisik, kesulitan tidur di malam hari atau insomnia, berkeringat secara berlebihan di malam hari, dan sering terbangun di malam hari hanya untuk membuang air kecil. Lalu pada siang hari ternyata ditemukan gejalanya juga seperti ngantuk, bangun dengan kondisi mulut yang kering, tenggorokan terasa sakit, tidak merasa segar saat terbangun, merasakan sakit kepala saat bangun tidur. Kemudian kita kadang mengalami konsentrasi dan daya ingat yang menurun. Sebenarnya penyebab apa sih OSA itu bisa terjadi? Ternyata tambahkan dan juga pita atau alat mengganjal khusus hidung yang berfungsi mempermudah pernapasan juga bisa digunakan untuk menurunkan resiko mendengkur. Namun, lebih baik mengkonsultasikan terlebih dahulu dengan cara penggunaan dan resiko alat ini kepada dokter. Nah, juga ada komplikasinya yang terjadi. Mungkin salah satu ini adalah beberapa tanda-tanda atau yang diakibatkan oleh mendengkur. Komplikasinya ini adalah peningkatan resiko terjadinya tekanan darah tinggi, serangan jantung dan stroke, depresi berat yang memicu gangguan mental, penurunan kepuasan seksual, sulit berkonsentrasi, dan juga sering marah dan frustasi. Mendengkur yang menurunkan kualitas tidur juga dapat membuat seseorang menjadi ngantuk saat beraktivitas. Rasa kantuk ini akan meningkatkan resiko terjadinya kecelakaan baik saat bekerja maupun berkendara. Nah, setelah kita membaca dan mendengar penjelasan dari Mas Eko dan saya, jadi mendengkur ini menurunkan kualitas tidur kita. Nah, ketika kualitas tidur kita itu tidak baik, maka kita akan cenderung merasa tidak fit dan mengantuk ketika kita menjalankan aktivitas kita, aktivitas sehari-hari gitu. Dan juga saya rasa itu saja yang bisa saya tambahkan. Terima kasih. Saya Niko dari kelompok 5. Terima kasih. Pengertian obesitas. Obesitas adalah kondisi kronis akibat penumpukan lemak dalam tubuh yang sangat tinggi. Obesitas terjadi karena asupan kalori yang lebih banyak dibanding aktivitas membakar kalori, sehingga kalori yang berlebih menumpuk dalam bentuk lemak. Apabila kondisi tersebut terjadi dalam waktu yang lama, maka akan menambah berat badan hingga mengalami obesitas. Masalah obesitas semakin meningkat di dunia.
Hal ini menjadi tantangan yang besar dalam mencegah pertumbuhan penyakit kronis di dunia. Obesitas juga dipicu pertumbuhan industri dan ekonomi, serta perubahan gaya hidup, asupan nutrisi yang semakin banyak dari makanan, olahan, atau diet dengan tinggi kalori. Berdasarkan data WHO tahun 2016, sekitar 550 juta penduduk berusia dewasa mengalami obesitas, sedangkan 340 juta anak-anak dan remaja usia 5 hingga 19 tahun mengalami berat badan berlebih. Di Indonesia sendiri, pada tahun 2010, diperkirakan terdapat 23% orang dewasa mengalami obesitas dan wanita lebih banyak yang mengalami dibanding dengan pria. Masalah obesitas ini terkait dengan peningkatan jumlah kematian akibat penyakit jantung dan pembuluh darah, diabetes, serta beberapa penyakit kanker. Jumlah kematian penderita obesitas yang disertai sejumlah penyakit tersebut lebih banyak dibanding penderita dengan berat badan yang normal. Penyebab obesitas terjadi ketika seseorang mengonsumsi makanan dan minuman tinggi kalori tanpa melakukan aktivitas fisik untuk membakar kalori berlebih tersebut. Kalori yang tidak digunakan itu selanjutnya diubah menjadi lemak dan di dalam tubuh, sehingga membuat seseorang mengalami pertambahan berat badan hingga akhirnya obesitas. Faktor-faktor lain penyebab obesitas adalah faktor keturunan atau genetik, efek samping obat-obatan, kehamilan, kurang tidur, tambahan usia, penyakit, atau masalah medis tertentu. Komplikasi obesitas terjadi karena penumpukan lemak tubuh ini meningkatkan risiko terjadinya gangguan kesehatan serius seperti penyakit jantung, diabetes, atau hipertensi. Obesitas juga dapat menyebabkan gangguan kualitas hidup dan masalah psikologis seperti kurangnya percaya diri hingga depresi. Ya, dan menambahkan yang sudah dibahas dengan Mas Eko. Nah, salah satu penyebab mendengkur ini bisa juga karena alergi. Nah, ketika penyebabnya adalah alergi, maka pengobatan yang tepat adalah dengan obat anti alergi. Dan juga saya tambahkan lagi, mengurangi berat badan jika berat badan berlebihan, menghindari konsumsi alkohol, terutama menjelang tidur, mengurangi rokok, kalau bisa berhenti merokok, tidur dengan cukup, dan membiasakan diri untuk tidak mengkonsumsi makanan berat ketika akan tidur. Dan ketika kita tidur dengan posisi telentang, maka disarankan untuk mencoba tidur dengan posisi menyamping. Nah, penanganan lebih lanjut bertujuan untuk mengatasi penyebab mendengkur baik dengan operasi maupun non-operasi. Salah satu penyebab mendengkur atau ngorok itu adalah membengkaknya salah satu atau kedua tonsil di bagian leher kita di sini. Nah, bisa juga dilakukan dengan cara mengoperasi mereka, maka akan diangkat dan rongga pernapasannya akan lebih terbuka dan bisa bernapas lebih baik. Saya rasa itu saja yang bisa saya tambahkan. Dan juga pita atau alat pengganjal khusus hidung yang berfungsi mempermudah pernapasan juga bisa digunakan untuk menurunkan resiko mendengkur. Demikian pemaparan dari kelompok 5. Kurang lebihnya kami meminta maaf karena muatan materi yang belum memadai. Kami lakukan di sela-sela aktivitas bekerja. Semoga jadi pembelajaran untuk tugas-tugas berikutnya. Dari kami ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.